Watinda ata mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩnakwatya ũendee kwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla, nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa maũvoo maitũ mwendonĩ wa saa 7. Masyĩtwa makwa nĩtawa Betty wa Mwania. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana ene nthĩ elĩ na ala nĩ akũni ma kura kuma kũya Mbeere North nĩmathatye ĩkoani kotinĩ mũnene wa Embu maileana na ũsindi wa Leonard wa Mũthende nthĩnĩ wa ũsakũani mũnini ũla ũnatwaiwe kyumwa kĩvĩtu. Mũthende ũla ũnasindie kĩvĩla kĩĩ na kyama kya UDA anatangaasiwe mũsindi ĩtina wa kũkwata kura 15,802, atiiwe nĩ wa vakuvĩ vyũ na mũsindani wake wa kyama kya Democratic Party kana DP, Newton Kerich, ũla nake ũnakwatie kura 15,308. Julieta Karigi Kithumbu na Patrick Gitonga Gishini nĩmathatya ũkũlyo kotinĩ mayelesya ũsakũani ũũ ndũnaĩ na ũmĩlu na ũw'o. Ĩngĩ meweta kana Mũthende mbee wa ũsakũani nĩwavĩndũie ĩsyĩtwa yake kuma Leonard Mũriũki Njeru na kũtũmĩa Leo wa Mũthende Njeru. Tukaenda wakakuja kwangu. Mũthende ni fire, si fire. Wacha nione kura ya Mũthende wa Basari. Wa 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 Mũthende. Nimesema free ile kitu hawajui. Victoria Mbatha, ũla ũngamĩte atetheesya ma maũndũ ma ũiiti kana nurses kũya Kangundo, yu nĩwaweta kana ve na vata amwaitũ kũendeea ũkwata maũvundĩsyo ĩũlũ wa tũkenge na kũolanga ikuũ sya syana nini. Mbatha easya kana kũtema syana ini kana gum cutting kũendee na kwĩkathĩĩa mũno isionĩ sya Kangundo, na kya vata nĩ amwaitũ kũtwaa syana sivitalĩ ila syakwatwa nĩ mathĩna vate kũtũmĩa nzĩa sya kĩthĩo kũiita tũkenge. Vile tunawaambia, mtoto akiaga, mlete hospitali asaidiwe. Kwa sababu this is a virus. Na virus tunatibu vile tulikuwa tunatibu COVID, vile tunatibu HIV. Kwa sababu virus haina dawa, unatibu the presenting symptoms. Kwa hivyo mtoto akiletwa, ikiwa hana maji, tutamwongezea maji. Mtoto akiwa anatapika, tunampea dawa ya kutapika. Lakini wamama wetu wanapeleka mtu aende atolewe hizi nini, zile ziko Ukambani. Kwa sababu tukiuliza wale ambao si Wakamba hapa, wanatuambia si Wakamba, mmetushinda. Hizi vitu mnatoa wapi? Anatuambia, "Mnatoa wapi?" Kikuyu watoto wanaota meno na hawana hiyo. Ama sivyo? Kwa hivyo hii dawa imesaidia ndio mtoto akifikisha hiyo wakati wa kuota meno, afanye nini? Asaidike ndio asipate na hiyo mashida. Lakini ni kesi, sababu ni kitu ya kukua. Inaweza kuwa mama alipewa hiyo dawa, mtoto alipewa, alafu ile watoto hawapendi vitu na imekuwa baridi, anaanza kulia. Na mama ameambiwa usinyonyeshe mtoto ndio dawa iwe, ananyonyesha mtoto. Si ni mdavia? Lakini inamaanisha dawa haitafanya vile inahitajika kufanya. Ama atapata ile full dose. Sawa sawa. Kwa hivyo tuko na dawa ya kuzuia kuhara na kutapika, lakini wengine wananiita, mwingine alikuja akaniambia nimekujia ile ya vitamin ya mdomo. Juzi tu. Vitamin ya mdomo. Na mtoto alikuwa wiki 8, nikamuuliza hiyo ni gani? Akaniambia nilikuja nikaambiwa hivyo, hiyo ndio naangalia. Si ndio sasa nikamuinterview, akaniambia vile aliambiwa, nikajua ameelewa. Kwa hivyo hii inapeana at the same time. Then kuna sasa, sababu watoto wanapelekwa, wanakatwa, Neno, mtoto anakuja, you have so many deaths. Mbee wa mĩsyĩ 50,000 na ĩla yĩ na andũ ala methĩawa na mamutha me mwanya nĩtethekete na mũvango wa Inua Jamii. Kwĩanana na mũneeni wa silikalĩ Isaac Mwaura nĩ kana silikalĩ nĩyĩkĩte kĩthito kũĩkĩĩthya nĩyatetheesya ala me mamutha me mwanya kũvingũa maviasala manini nĩ kana kwĩyendeesya. Aineena sukulunĩ wa andũ ala matonaa wa Kenya Society for the Blind mũthenyanĩ wa ĩyoo, Mwaura nũwetie kana silikalĩ nĩendee kwĩkĩa kĩthito kũĩkĩĩthya ala me mamutha me mwanya nĩmakonw'a nthĩnĩ wa wosany'a wa mawoni na ngavanĩ syonthe sya silikalĩ na kũnewa myanya maovisinĩ me kĩvathũkany'o. Protection. Of application of the UN Convention on the Rights of Persons with Disability. Additionally, our development model, the bottom-up economic transformation agenda, also strengthens this commitment by ensuring that persons with disabilities are not left behind in accessing resources, opportunities, and social protection. Already, over 50,000 households are benefiting from the Inua Jamii cash transfer program for those with severe disabilities, especially those with autism, Down syndrome, cerebral palsy, intellectual disability, and other developmental disabilities. We are also enhancing access to economic opportunities by emphasizing micro, small, and medium enterprises, MSMEs, as engines of growth and ensuring that persons with disabilities are supported to access Hustler Fund and business development services. We too make our contribution. We reduce the burden of care. When we are able to contribute by taking care of ourselves, by going to school, by getting jobs, we are also able to support others without disabilities. And there is nothing greater as such that we who may have an impairment or another can take care of those who don't have when we are enabled and given the right opportunities. That is the essence of inclusion. That is the essence of societal progress. So I would want to make a clarion call that when we work with others in inclusive spaces, in schools, at the places of work, it is when we are able to change perceptions. But when you keep us locked in homes, not able to advance in education, we are making a mockery of human advancement. Mũvĩa wa International Monetary Fund kwa ĩvinda yĩasa nĩwĩyumĩtye na kwonany'a kĩthito kya kũtetheesya nthĩ ya Kenya nthĩnĩ wa ndoto ya kwaĩlya maendeeo. Kwĩsĩla ngwatanĩo ya mũvĩa ũũ, nthĩ ya Kenya yĩendee nesa kĩũkwati na kĩmaendeeo. Yĩambata kuma namba 8 kũvika namba 6 ĩlembetanĩ ya Africa nthĩnĩ wa myaka ĩlĩ mĩvĩtu kwĩsĩla ũtethyo wa IMF. Ndeto ii syaneenwa nĩ President William Ruto kavindanĩ kala watwaĩĩsye ũneenany'a na aũngamĩi wa mũvĩa ũũ wa IMF, Kristalina Georgieva, vala maneena ũndũ ũla maũkwatĩanĩa kũendeesya maendeeo vaa nthĩ ya Kenya, kĩkalo kĩla kyatwaĩwa Washington DC. Hey, how are you? Good, I'm good. How are you? You know this young lady, I can see, of the Africa department. Okay. And he's actually sitting here for the director. He's a very good man. You know, the economy of Ghana, and through change of administration, retained very strong. Have always enjoyed meeting you. Great pleasure that this time we welcome you here. Thank you. Thank you. So, I'm sure it will. How are you? Very good. Njambi Gunja. Njambi, how are you? Good, thank you. Very good. Thank you. Maureen Ng'ang'a. Maureen, habari? Nzuri sana. Very good. Dennis Chong. Dennis, habari? Very good. Angela Obina. Kwathi vaasa nĩtũsyokethetye na maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa mesa yitũ ya maũvoo. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, Mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, wina kana mũsindi asembe na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Andũ ma Makueni, nĩmũnetisye ũiiti, nĩtwaũete vakuvĩ na vala ũĩ, mũomonĩ kwaku. Kwa kĩtumi kĩu, wakana wa matukũ 4, mweinĩ wa 12, tũkeethĩwa tũiitĩa mũkaawanĩ wa Mami Hotel, mũsyĩnĩ wa Wote, na ũnĩ wake matukũ 5, tũiamũkĩa mũsyĩnĩ wa Emali, nthĩnĩ wa Eden Mall, first floor, ĩla yĩ vakuvĩ na kĩvetelo kya Shell. Umĩlai kwa wingĩ mũkwate ũiiti. Ndũketĩkĩle kũya sikũkũ wĩ na kyalya, nũndũ vaa Nature Vital Wellness Center tũnengae ũiiti ũla waĩlĩte. Kwa maũvoo mbeange, tũkũnĩe simũ kwĩsĩla namba ii, 0722 533 833, kana 0757 590 590. Namba ii nĩ 0722 533 833 kana 0757 590 590. Nature Vital Wellness Center, your home of wellness. We nũmantha sukulu mũseo, ũla ũnenga mwana waku kĩsomo kĩseo, kyusũĩte ũtũĩka, ũla wendekethetw'e, ũsesei vamwe na mawĩthyũlũlũko matheu na mailu kwa amanyĩw'a? Ndũkamanthĩthye yĩngĩ. The Ultimate Leader Mumando Hills Academy yĩ vo kwondũ waku. Twĩ na mawĩthyũlũlũko maseo ma kĩ-ũmũnthĩ na nyũmba ntheu sya ũkoma kwa amanyĩw'a ma imwana na eĩtu. Sukulu witũ nĩ mwĩtĩkĩlĩthye kũnenga ũthei kwa amanyĩw'a ma kũkoma kana boarding kuma grade 4 kũvika grade 9, o ũndũ ũmwe na amanyĩw'a ma kwĩnũka kana day scholars. Imanyĩsyo sitũ ilĩ ikwatĩkanaa Century Park, mũsyĩnĩ wa Masakũ, o ũndũ ũmwe na Mumando, syonthe syĩ kauntinĩ ya Masakũ. Nyũmba sitũ sya kũkoma iseũvĩtw'e nesa na ikombany'e nesa na itanda nzeo, ngũa sya kwĩvw'ĩka, kĩw'ũ kĩvyũ kana hot shower, vamwe na kũndũ kũseo mawĩthyũlũlũkonĩ maitũ, kũnenga amanyĩw'a mwanya wa kũthyũmũa kĩthitonĩ kya kũtw'ĩkĩthya mũmanyĩw'a waku kwĩw'a e mũsyĩ. Kĩmanyĩsyo kitũ kĩ na mbasi sya kwĩana, kũĩkĩĩthya ũkui wa amanyĩw'a ma kwĩnũka kana day scholars nĩweethĩwa wĩ na ũlaisi. Ĩngĩ nĩtwĩkaa nesa mathaũnĩ ta ballet dance, taekwondo, skating, ball games, volleyball, ludo, scrabble, chess, music and drama, katĩ wa mathaũ angĩ maingĩ. Amanyĩw'a maitũ nĩmatanĩaa malĩu maseo na mena ũsũvĩo wa kwĩana kũmanenga vinya kĩla mũthenya. Vaa The Ultimate Leader Mumando Hills Academy, twĩna modern science lab, equipped library, fully functional computer lab, syonthe kũtetheesya mwana waku. Sukulu witũ wa Mumando Hills Academy nĩw'o ũtongoetye kwa mawalany'o maĩlu ma kũsomea vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Ĩyandĩkĩthye kwondũ wa wosani wa mwei wa mbee kana January mwaka twendete wa 2026. Kwa maũvoo mbeange, neena naitũ oyu kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0740 776 531. The Ultimate Leader Schools, education is the light of life. Some people travel to see the world. I travel to question the forces that shape entire nations. How is it possible? My name is Professor Hannah Fry. I want to meet the people with unexpected stories to tell and dig up the peculiar and wonderful treasures that reveal what a country is made of. Yeah, man. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya Kwambĩlĩlya ĩtukũ 1 mwei wa 12 twĩ Kabati kwa Colonel Ndũũ kũthengeanĩa na ATM ya Equity stage ya kũthi Ilovi. Wa kelĩ matukũ 2 twĩ Tala kũthengeanĩa na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ 3 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matuu Mart Supermarket. Wa kana matukũ 4 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 5 twĩ Masako Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 6 twĩ Mũlolongo ĩtheo wa 3Ds Hotel kũng'ethanĩsya na Automart Supermarket kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 44 22 55, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ tũendee na kũmanyĩthya. Mathaũ ma Kitui County Governor's Cup nĩmavikie mũthenya wa kelĩ kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo vala mambĩĩie kwĩ kĩsionĩ kya Mwingĩ, kĩlĩonĩ mbunge kya Mwingĩ ya ĩũlũ, vala kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo matwaiwe kĩlĩonĩ mbunge kya Mwingĩ ya katĩ nthĩnĩ wa village level wodinĩ syonthe kĩlĩonĩ mbunge kĩu. Amwe ma athaũki ala maendee na kwĩkonĩa na mathaũ aa measya ta mekũmbĩlĩtwe nĩ mathĩna ma uniform sya athaũki, mĩvĩla ya kũthaũka, katĩ wa mathĩna angĩ, vala yu mekwenda walany'o wa kelĩ wa kĩkombe kĩĩ kũthĩnĩkĩa mathĩna aa. Osea Kĩmanzi na maũvoo. Mathaũ aa ma kĩkombe kya Kitui County Governor's Cup mavikie mũthenya wa kelĩ kwĩ ĩyoo. Mathaũ kĩvathũkany'o mayũkĩlya kĩtoo nthĩnĩ wa kĩlĩo mbunge kya Mwingĩ ya katĩ, na vala amwe ma athaũki ala mendee na ĩkonĩa na mathaũ aa makathĩĩie walany'o wa mathaũ aa, mayasya kana nĩmaumĩte vamwe ta amũika na kũmavetangana na mĩtuo myathĩte ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila. Kũno maelesya amwe ma mathĩna ala methĩĩtwe maikumbĩlwa nĩmo. Mathĩna amwe nĩ ũkosa mĩvĩla na uniform sya ũthaũki. Nosa mwanya namba ũtũngĩa ngavana witũ mũvea nũndũ wa kũtongoesya tournament ĩla ĩete vamwe youth, na nĩtwĩw'ĩte na mũyo mwingĩ nũndũ wa kwambĩĩa tournament ĩĩ ĩla nĩ first edition. Kĩndũ kĩla ngwenda kũneena kuhusu mathĩna ala matwĩvũlĩte ithyĩ ta ana rika nĩ kana most of times twĩthaũka friendlies kana tournaments, twĩthaa tũte na uniform. Kwoou nũndũ no ĩkũlyo ngũkũlya kũla kwĩ ngavana, second edition nĩthĩa nĩwatũmanzĩa uniform na mĩvĩla. Nĩsyo facilities ila twĩthaa tũtwaĩsye na mbee. Kĩndũ kĩngĩ, nĩtũnge ngavana mũvea nũndũ wa kũtũete vamwe ta youth na ithyĩ ta wanarika. Ve syĩndũ mbingĩ ila syĩkaa kũtwĩvũĩla ĩvindanĩ ĩno nũndũ ta some ndawa sya kũmila, kwĩthĩwa nĩtweka ũtũmĩa na ũkũndũ kũ. Na challenge mingi ambapo tunaenda kuanza game za leo, hasa hasa katika ile vifaa vinatakikana katika mpira, ikiwemo mpira, jezi ya kucheza na vile vile katika vifaa vingine ambavyo vinahitajika. Kwa hivyo nataka kumuuliza gavana wetu kama inawezekana, katika edition hii ya pili anaweza tukumbuka huku chini ili at least yeye anatuletea hizo vifaa ili timu za chini ziweze. Nthĩnĩ wa mosũngĩo ma mathaũ aa na ala matwaĩsw'e wodinĩ kĩvathũkany'o kĩlĩo mbungenĩ kya Mwingĩ ya katĩ kwĩyo nĩ kana ũtũinĩ wa maĩ, nĩ kana ĩthaũnĩ ya mbee Masavi FC ĩkimie Nzengeni FC ngolu 3 kwa 1, Nzengeni FC ĩthaũnĩ ya kelĩ yũkĩla na 1, Masavi yũkĩla na 3. Masavi FC ĩisinda nthĩnĩ wa ũtũi ũũ. Nthĩnĩ wa Mwasuma Village, timu wa Kalawa United nĩmo masindie ĩtina ũla wa Mwasuma FC kũlea kũvika kĩwanzanĩ. Ũkasĩ Village nĩ kana Ũkasĩ Homeboyz FC makimie Red Stars FC ngolu 3 kwa vathei, kũno Red Stars FC ngeimunĩ ya kelĩ maikimwa nĩ Mũsovo Juniors ngolu 1 kwa vathei. Ĩthaũnĩ ya katatũ, Ũkasĩ Homeboyz FC meikima Mũsovo Juniors FC ngolu 2 kwa vathei. Timu wa Ũkasĩ Homeboyz wĩyosea ũsindi nthĩnĩ wa ũtũi ũũ. Nthĩnĩ wa Sosoma Village, Challenge, Rockside FC nĩkimie Mwiũnĩ United FC ngolu 1 kwa vathei. Rockside FC yosea ũsindi ũtũinĩ ũũ. Nthĩnĩ wa ũtũi wa Mathiakanĩ nĩ kana Katunguni FC yumie draw ya 1 kwa 1 na Kĩangũ FC. Katunguni FC nthĩnĩ wa ĩthaũ ya kelĩ yauma draw ya vathei kwa vathei na Kamĩtĩ FC. Vala ĩthaũnĩ ya katatũ Kamĩtĩ FC mokilie na ũsindi wa 1 kwa vathei ĩũlũ wa Katunguni FC. Nĩ amwe katĩ wa mathaũ ala mathaũkiwe kwĩoo nthĩnĩ wa kĩkombe kĩĩ kya Kitui County Governors Cup, ungu wa ngavana wa kaunti ĩno ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, na vala kwa oyu mathaũ ano malanĩtw'e nthĩnĩ wa village level, na vala kwĩ ũmũnthĩ mathaũ kĩvathũkany'o makwĩthĩa mayũkĩlya kĩtoo nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua. Ngĩrivoti ya Mũtongoi mathaũnĩ kuma Mwingĩ, kaũndĩnĩ ya Kitui, Osea Kĩmanzi. Nĩ kana kũkitana na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila na syĩko sya kĩũng'endilĩ na ila syothotheea vanene ũvungũlu wa mũuo sub-kaũntĩnĩ ya Kĩsaũnĩ kũya kaũntĩnĩ ya Mombasa, MCA wa ward ya Mjambere, Hamria Issa Juma, nĩwamakũlya atongoi kũmakwata mbau amũika kwĩsĩla mathaũnĩ kana kũmina syĩko ii. Aineena kĩwanzanĩ kya Kadongo kavindanĩ kala wavingũa kĩlungu kya katatũ kya mathaũ ala aũngamĩte kĩsionĩ kĩu, Hamria nĩwaweta kana mathaũ nĩ ĩvuso yĩ mwanya ya kwaĩlya inengo na kũmathangaasya amũika kwa kũmanenga mĩthĩnzĩo ala meũsinda. Yu amwe ma ene nthĩ nĩmakathĩa vanene walany'o ũũ, maiweta kana kuma wambĩĩsya kĩsionĩ kĩu nĩvethĩĩtwe na mũuo. Vijana katika Amria Super Cup 2025. Hii ni third edition, si ya kwanza wala si ya pili wala si ya mwisho. Tunafanya kila mwaka. Last year pia tulikuwa, lakini hii iko in a big way, in a big way. Last year tulisupport, lakini hii tumesupport in a big way. Kila teams watapata uniforms, kuna balls, kuna zawadi kemkemu. Kuna talent nyingi sana Mjambere, na we need to tap into those talents. Lakini tuna uhaba wa viwanja, this is a private land, lakini tunatarajia in future, kama vile tumeongea nao, wakatudonatia land tukafanya hospitali. In future we can be able, serikali ikiweze kuzungumza nao, wakatusaidia na hii land, hata kama si kwa market value, but kwa bei ambayo ni nafuu, ili vijana wetu waweze kujionyesha talent yao. But there's a lot of talent. Nashukuru our patron. Tauni tumeweza kupewa jina baya, sisi tunaangaziwa tu wakora. Lakini kama leo, angalia, watu wote wamekuja hapa kuangalia vipaji vya watoto. Ukiangalia wamama wakongwe wamejazana hapa. Jambo hili ni muhimu sana, na kama siku 30, hawa watoto wetu wakikaa hapa kwa mpira, wanafurahi, hata wakitoka hapo wamechoka, wanaenda wakalala. Hii ndiyo njia moja ya kumaliza uhalifu. Na sio mpira tu, mheshimiwa wetu ameonekana kweli, tunamhesabu tu mke, lakini kumbe kwa Kizungu, what a man can do, a woman can do more better. Kwa hivyo ni lazima tu rely so much on youth, kuwa promote, tuwe na steady youth development program ambazo zitaweza kukuza vipaji vizuri, ambapo hawa karibu wote ni youths na wanaenjoy kucheza na wana sharpen skills.